ha ko dumedise mo lapeng le momamedi hohle mo ebang e ka ba le mametse ditaba tsena di le hana teng. Dumelang, re boetse re kopane he Sontaheng sena e sale re qetelana hola bekeng ela ha re ya re shebile dikgetho. Jwale ke kgutlile ho batla ho bona le ka re ho ile ka mmoho le ho ja ho soka ho ya ka mmoho, empa he lehlakoreng la ka ho batla ho le betetsana hore ke boele ke kgutle o fe ditaba tse mona tseo sale o di emetse nako ena kaofela. Ke nnete re ile dikgethong, dikgetho ha di a tsamaya hantle ho hang. Ke seng ke ka le jwetsang sona hore dikgetho tsena tse re ileng ra ba karolo ho tsona ha di a tsamaya hantle ho hang. Empa he le ha o le jwalo, ke rata hore ke role katiba ke lebohe batho bohle ba ileng ba re tshehetsa, haholo balatedi ba ditaba tsena tsa seyalemoya sa diphethoho. Ke rotse katiba ke re ke lebohe tsela e ke boneng le ne le eme ka maoto ka yona le ho romela menwana ya lona, ho ja ho sena le motho a ileng a re ho lona romela menwana e bontshe hore le kgethile. Ke moya fela wa Modimo o ileng wa etsa dikarolo tseno. Empa ke re ke lebohe hore ho nkeng ho ha lona menwana le romele le bontshe hore le re kgethile. Di moo tshwauwang teng hore re kgethile mokga wa SARCO o re thusitse haholo hobane re kgonne ho bona dipalopalo tse ngata tsa batho ba ileng ba tswa ka malapeng a bona le bana ba bona ba kgetha mokga wa SARCO. Jwale ke re bohle ba ileng ba ema ka maoto ba tswa le ba malapa a bona ba kgetha lebotho lena la rona la SARCO. Modimo a tlise ditlhonolofatso ho lona, bane tsela e le entseng ka yona ke sesupo sa hore ho na le batho ka ntle setjhabeng sa rona monono se utlwang ebile se tshehetsa mokga ona wa rona wa SARCO. Ke a le leboha ka boikitlaetso bono. Jwale ha ke tla ditabeng tsena tsa hore dikgetho ho hang ha di a tsamaya hantle, ke nnete dikgetho tsena ha di a tsamaya hantle, ha se dikgetho tse bileng le bolokolohi o tshepahala. Ho hang ha se dikgetho tse re tshepahalletseng re le baahi ba naha ena ya Afrika Borwa, e seng ho rona ma-SARCO re le bang. Ke a kgolwa le bone mekga kaofela e ka bang 52 e neng e kenetse dikgetho. Le bone hore na ke mekga e mekae e sa kang ya atleha hore e fumane ditulo ho kenyelletsa le mokga ona wa rona wa SARCO. Le ha o le jwalo, re bone ho ema mekga e meholo ka hara mekga ena e sale e le teng le pele ho fihla rona ba batjha ka hara ditaba tsena tsa dipolotiki.
mokga o kang Freedom Front Plus ke mokga wa maburu bana ba basweu ka hara naha ya rona. Ke mokga o ileng wa ema ka maoto wa ipelaetsa hore dikgetho tse ha se dikgetho tse lokolohileng ebile ha di na toka dikgetho tsena. Re sa tsebeng he bona hore na ba hlokometse ka tsela e jwang. Jwale ke ba bang ba ileng ba kenya ditletlebo hore dikgetho tse ho hang ha di a nepahala. Ra boela ra tlatsa bona mokga wa ma-India e leng Al-Jamaa le wona e le mokga o ipelaeditseng ka hore dikgetho tsena ho hang ha di a tsamaya ka tsela e ne di tlameha ho tsamaya ka yona. Ha se bona fela le bona, re bone ho ema le mokga wa PA Patriotic Alliance wa Ntate Mackenzie hona Kapa kwana, e le mokga o fumaneng dipalopalo le ona tse hodimo, empa ha wa re o fumane dipalopalo tse hodimo ebile o a fihla dikarolong tsena tsa hore o iponahatse ka hara palamente. Empa ke mokga o ileng wa bontsha le ona hore dikgetho tsena ha di na nnete ka hare. Le ona mokga wa PA Patriotic Alliance ha re tsebe he o hlokometse eng, le ona ke mokga o mong o kentseng ditletlebo. Ra boela ra tlatla bona mokga wa UDM wa Ntate Holomisa, Bantu Holomisa, le wona ke mokga o ipelaeditseng le wona hore dikgetho tsena ho hang ha se dikgetho tse tsamaileng ka tsela e ne ba lebelletse ka yona, le wona o kentse ditletlebo. Ho sa le jwalo, ra boela ra bona mokga wa MK Party Umkhonto Wesizwe le ona o ntso fumane dipalopalo tse hodimo, empa re bone mokga wa Umkhonto Wesizwe o ema ka maoto e laetsa le ona hore dikgetho tsena ha se dikgetho tse nang le nnete ka hare. Re bone he marangrang he mokga wa Umkhonto Wesizwe le balatedi ba ona ba ipelaetsa ka ho tshwara makoloi a neng a laitjhitse dipampiri tsa ho kgetha, tse ding di ile mo di sa tlameha ho ya teng, tse ding di fumanwa ho le jwang, tse ding ho kgethuwe. Re bone drama eno no marangrang ka nako ena e ho neng ho kgethwa ka yona hore pelaetso ba MK bo re file mapaki a mangata ho feta e rona re nang le ona. Le ha o le jwalo, ke mona mo re qetellang re bona mekga ena e menyane e tshwanang le rona e fihlang e ema ka maoto le yona ipelaetsa. Ke akgola boipelaetso bo boholo bo hlahile mona ha re ne re bona di-system di shut down leboteng la dipalopalo tsa bakgethi monono ho so fifahala dihora tse 2 ho isa 3 re sa bone dipalopalo hore na di eme ka tsela jwang. Empa e la re ka morao re bota le kgutlele setlwaeding, ke mona mo re fumaneng mokga wa ANC le mokga wa DA dipalopalo di se di nyolohile ka tsela e ileng ya etsa hore ka nnete re emele ho makala hore ha dipalopalo di ne ntse di balwa
re sa bone dipalopalo tsena di nyoloha ka sekgahla ka tsela e tjenana. Hobaneng ha lebota le wela, ha le phahama, re fumane sekgeo se sekanakana mekga ye le mebedi e se e fumane dipalopalo tse hodimo hakana. Jwale hono ke hong ho ileng ha pakahatsa dipelaelo tsa rona tse neng tse re na le tsona le tsamaiso e sa nepahalang IEC e neng e re bolella hore e tla tsamaisa dikgetho ka teng, pa boholo ba dintho tse ba re bolelletseng tsona ha di a ba ka tsela eo e jwalo. Jwale ke mona mo mekga ena e menyane ho kenyelletsa le mokga wa Umkhonto weSizwe re ikopanyang hore dikgetho tsena jwalo ka ha di mo re hlokomela hore o hang ha di a tsamaya ka tsela ne re lebelletse ka yona. Re ema ka maoto hore dikgetho tsena ha re di amohele, ha re amohele sephetho sa dikgetho tsena ka tsela ena IEC e re fang sephetho ka teng. Ha se sephetho se re se amohelang. Jwale dipati tse keneng monono ke rata fela hore ke leballe tsona tse leng hore re eme ka maoto jwalo ka ha e le Sontaha ko fa ditaba tsena hore e kena ya ho tloha ho sesane re tla be re loja ditletlebo tsa rona makgotleng a phahameng a dikgetho ane Bloemfontein. Di latela ka tsela tjena. Ya pele la ba mokga wa ACC, a tla latela ACP, a tla latela ACT, a latela ACDP, a latela SAN, a latela UDM, a latela Shiluva. Shiluva ke mokga wa ntate Bongane Baloyi ba vale mona ba Motsa ila ka ba Meyara masepaleng wa Midivale tlasa mokga wa DA. Ola ha ema lena a ba le mokga wa hae Shiluva, re na le yena vale mo a tla latela CIA SA, a latela PMC, a latela AHC, a latela ANC, a latela ARA, a latela UAT. Mme UAT ke mokga wa hona vale mona le hoja ke sena pale hore na o theuwe ka lemo sefeng, o thewa tlasa mabaka afeng. Re tsebane ha se re le hana kwana e ba leng la dikgetho ona moetapele wa ona ke ngaka o teng mona Vanderbijlpark. Ha tla latela mokga wa AM4C, a latela mokga wa APC, a latela mokga wa SARA, a latela ATM, a latela AHM. Jwale mekga e ko balletseng yona ke mekga e ka ba 24. Ho yona e le jwale ho na le mekga e seng e tswile kopanelong ena e bontshitseng hore e tla ikemela, yona e tla ikela makgotleng a dinyewe ha e batle ho kena kopanelong ena e re kopaneng ka yona. Jwale mekga e batlang e setse kopanelong ena e ka isa ho 20, empa re tla fumana sephetho ka botlalo bekeng e tlang hore na re atleile re ile makgotleng a dinyewe mme ho tsamaile jwang. Empa le tla tseba hobane ka morao re
re kgutle ho kenya ditletlebo tsa rona, re tla ba le ntho e bitswang hore ke media briefing. Mona mo e bang boraditaba kaofela ka hara naha ba tlatla ba tsebiswa tlhakemo ya mekga ena kaofela hore na ke efeng. Jwale ke tsona ditaba tse leng hore ha di a tsamaya hantle dikgetho tse re llang ka tsona, empa nkeke ka lefa ditletlebo tsa rona pele re ke ra kenya ditletlebo makgotleng a dinyewe. Tsena tse ne seng ke lefa tsona ke tse ntseng di matha tse le di marangrang di ntse di etsahala, empa ka botebo ho na le tse hlokolosi haholo tse leng hore ke fela le ke la di tsebang ha ho so kentswe tokomaneng makgotleng a dinyewe. Jwale ha ya nepahala taba ena ya dikgetho tsena ka tse bang di tsamaile ka teng, hobane ha re se re latellisisa re fumana hore dibakeng tse ding re ntse re tseba hantle hore na le batho ba ileng ba ile kgetha, ho hlahelletse hore ha hona batho ba re kgethileng. Jwale seno ke sesupo se bontshang hore ha re bang re le masapo moo ho bonahetseng re hlahella ho sena batho ba re kgethileng, empa re tseba hantle hore ebile re na le bopaki ba hore batho ba ile re kgetha moo. Jwale ke sesupo sa hore dikgetho tseo tse batho ba re kgethetseng ka tsona ha re bang dipati tsena tse ding tsena inoba ntse di entswe ntho yona eo e bang re entswe le rona. Jwale ke bona boipelaetso le dipati tsena kaofela tse ka isang 20 sa metsong e tsheletseng di ipilaetsang ka hore dikgetho ha di a tsamaya ka botlalo di na le nnete ka hare. Jwale ha di na nnete ka hare ebile ha di na bolokolohi. Jwale dikarolong tseno ke tlangwe maoto le matsoho hore ke seke ka nama ho lefa dikateng tsa hore na ho nkang sebaka ka botsamaisi ba dikgetho e leng IEC le mokga o retellang pele wa ANC hore re hlokometse eng ebile re fumane mapaki ya jwang a re netefalletsang hore re etellwa pele ke mamenemene le babusi ba naha ena. Ha ona ntho e patueng, ra tseba hore Monamolo Rupert le di-Oppenheimers kaofela ke bona batho ba e leng hore ke bo ramatlotlo ba phallelang dipati tsena kapa mekga ena e meng e re tlatlang re bua ka yona nako e tlang ka mora hore re utlwa hore na re tsamaile hantle. Ke tlatla ke lefa dipalo tseo kaofela hore na hantle ho nkang sebaka ka hara naha ye ya rona ke ho feng. Jwale ra tseba hore di-Oppenheimers le bontate Rupert le mekga eo e ba e phallelang ke batho ba tswang lehlakoreng la di-Americans e leng NATO. Jwale re a hlakelwa hore bana ba ipelaetsang e se le badireng banna ke maikutlo a ka ha ke re ho jwalo ke maikutlo a ka
le se ke la mpala ka tsela e fosahetseng. Ke fumana mekga ena e arohile ka lehare hobane ha re sheba ka lehlakoreng le santseng le tshwere matla ke lehlakore la NATO. Ha re sheba ka lehlakoreng le la baipelaetsi, nna ke le mokoto ke re ke lehlakore la BRICS. Se le tla bala mono hore na moya o fokela kae. Empa e le nnete e nna ke bonang hore qetelong ya letsatsi e tlo qetella e le jwalo hore baipelaetsi ba dikgetho ba wela lehlakoreng la BRICS, hobane bane ba welang lehlakoreng la NATO ke mamenemene a batla hore tsotsa ka hara naha ena ya bo rona, ha ba batle ho bona diphethoho. Tjhe, ke nnete re utlwile marangrang le balatedi ba mokga wa ANC Natala kwana ba re basadi baholo ke mamenemene a le ba ba fepela ka diphallelo tsa dijo mona. Ha se ba ya lebokosong ba lo kgetha ba ba hlanohela ba kgetha mokga wa MK. Jwale ha re tla tabeng ena ya mokga wa MK, ya tseba hore re ntse re ipelaeditse ka hore mokga wa MK ke ka lebaka lang ntse Bishop Zondo ba karolo ya mokga, empa mokga o ntso tseba hore Bishop Zondo e emetswe ke dinyewe makgotleng a dinyewe mane a phahameng Pretoria mane tsa dipeto. Jwale ke ne ke batla hore ke lefe lehlakore hore ha le utlwa hore re kopanetse taba ye le mokga wa Mkhonto Wesizwe, ha re nkeng Bishop Zondo re mo behelleng ka thoko taba ya hae re tla e seka-seka re le boradipolotiki, hobane re tla fihla ditemaneng tseno mo nna ke tla botsa hore ha e le hantle ha e di mo re tsamaile leeto mmoho, empa ke fumana hore sitelwa setjhaba le lona tse re le mahata mmoho ka hore le kenye lemenemene le la moruti karolong tse ana le mathata o beta bakereki, le re arabela ka hore ba tla tlameha hore ba mokga wa MK ba re arabela. Jwale mona re eme ka hore dikgetho ha di a re tsamaela hantle kaofela ha rona, mme ho lekane hore re ikopanye re be ntho e le nngwe ho lwantsha kgodumodumo yena e leng mokga wa ANC, hobane tlasa ketello pele ya Ntate Cyril Ramaphosa o lahlehisitse mokga wa ANC haholo, hobane le rona nkebe re se teng ditabeng tsena ha ene ba o na sebetsa ditaba ka toka le ho tshepahalla baahi ba naha ena. Jwale ka lebaka la hore monnamoholo Cyril Ramaphosa ke le menemene la monnamoholo, ha se motho o ka ba tsoa o mo tshepile eno ho ha Afrika Borwa re ne re etellwa ke le menemene la monnamoholo Ntate Cyril Ramaphosa, kore yeno he ho fela ha motho ya re rekisitseng le bomphato wa hae ba tla hlahella ha nako ntse ya re tla lefa hore na hantle o ntsa re tsotsa mo a tsamaisana tsela le bomang. Tlasa leeto lena la ka beke le rongwe ha ke bale tlasa ditaba tsa boradipolotiki, jwale ba teng ba mo tsheheditseng le ka dithapelo le ka bollo le ka dintho tsena kaofela re santse re tla re tlo bua ka bona. Ha ona jwale ka hara naha ka mo le menemene eo la monnamoholo e leng Cyril Ramaphosa ha se president ya naha ena, rona mo re emeng teng ha rena presidente hona jwale tje. Jwale ke mamenemene kaofela a emeng mane a emetseng ho bona hore na presidente e tla ba mang haeba ba ka re hlola boipelaetsong bona be re emeng ka maoto re ipelaetsa hore ke mamenemene a ba ka ba re sebetsa ka toka a kopantse le mokga wa DA, hobane jwale IEC ya laolwa le yona ke sa re tlamehang ho se tseba, e sa laolwe fela re ntse re tseba hore IEC ke karolo ya mokga wa ANC. Jwale dikarolo tseo kaofela ke dikarolo tse re yang re di lebile hore
bobodu bona re tla bontsha, re tla ba pepesa, re ba behe powaneng mono le bana ba rona ba ba tsebe bontatemoholo ba ile ba tsietsa bontate rona le bomma rona ke mamenene a re tlo ba tshepa isa dibekeng. Jwale ka ho tjho jwalo, re na le baeti ka studio ka mona ba tswang lefatsheng ane la Qwaqwa. Ke mme le moradi wa hae. Ke rata fela hore ke re ba amohele utlwe hore hantle bona mathata e ba tileng ka ona ke a feng, hobane wa bonahala hore mathata ne ntse re lwana ka ona re re meya ena e hlophile bana ba rona, mme re keke ra thola ra phutha matsoho ra shebella. Re a tlameha ho ema ka maoto ho lwana le meya ena. Ha ke re ba amoheleng re utlwe hore mathata kapa ditsietsi tse ba behang kwano ke difeng.